Hi everyone, welcome back to my channel. Apuni khan sob bi bhal hi thakibo koina ami hope kuri ase. Aro aji tak moi bi bhal hi thaki ase. Aro moi video bishi deri thalia nai. Ki karne thalia nai koile tu ami gao thik thaka nai. Etu karne moi bishi deri pra video banai nai. Etu karne aji tu moi ekta content bhal anibole ase. Kun kun kidney te stone thaki ase, etu khan khabole pare. Ami logote etu prarthana kura manu pra koi dise, pata duita etu khabole ase. Etu karne bhal hobo ne nai, Isor la program ase. Etu karne tai la suggestion ase, moi etu bisari kena berai thaki ase. To itya kheti te ahi kena paise de. Bisari bisari ahi kena lastly yate pai loise moi, etu kheti te. Etu karne moi apuni khan logote dekhai dibo pata tu ki ase. Aro ekta tu bi bisari jabole ase moi. Ekta jaga te nathake, aro pata etu bi duita kisim ase. Etu karne ami khan khao de etu dawai etu bhal ase koise. Etu karne moi bisari kena aise. Etu karne apuni khan logote dekhai dibo de moi. Aro video tu last tak sai dibi de koi kena apuni khan logote request kuri ase. Pata tu etu koi dise de moi logote. Sabi, chotu chotu kheti sapha kura time te sob phelai di kena olop olop ase de. Hoile etu bi uthabole ulai ase. Kile mane ajikali baris nagira pra tai khan la health bi thik nai. Hoile bi chotu chotu hoile bi etu bi precious nishina hoise moi karne. Tu itya uthai loi kena jabo de. Dawai tu ekta wala bi aro etu wala bi 3 days khabi koise. To ek din te ek bar ek bar khabole ase moi. Etu karne apuni khan logote kineka banai khai ase, etu apuni khan logote bi dekhai dibo de. Ase de dawai tu. Etu pata hi chini lobole bi etu bishi chotu chotu ase na, etu karne root tak loi kena jabo. Aro ghor te brai chini kena na banai khabo de. Etu ase, thik ase. Hoise. Aro itya bi jai kena na ekta wala bi bisari kena jabo. Etu bi dekhai dibo de apuni khan logote. To itya tu uthai loise, jai jabo de. Etu ase de pata. Koa nishina ami jaga pungchi jaise. To etu la ghas ase. Etu apuni khan dikhise hoile sob pra jani jabo etu. Etu safety place aro pani thaka jaga te thake etu. Etu karne viewers khan, apuni khan bi try kuri sabi, etu kidney te stone thaka khan khai ase koise. Etu karne ami etu bisari kena aise, to etu uthai kena aro bosti jabo. Aro apuni khan logote kineka banai khai ase, etu khan dekhai dibo de moi. Etu karne viewers, apuni khan video tu skip nakurina last tak sabi, kun skip kurina sai ase, etu kineka kuri ase, kineka khai ase, etu bi najanibo. Etu karne last tak sai dibi de. Aro apuni khan bi bimar ase hoile tu loi kena banai khai sabi de koi kena apuni khan logote jani di ase. Jaga bi eneka ase de. Bishi sundor ase. Moi itya uthai loi ase de. Norom norom hi uthabo de etu bi. Bishi purana khan tu na uthabo. Hoise, iman hi lobo aji karne. Aro kali porson bi lagise hoile ahi kena uthabo. Itya tu bosti jai jabo de, guys. Chalo to, loi loise, itya tu bosti jai ase de moi. Itya ami ghor pungchi jaise. To itya tu ami jelim jete lagai kena ase de. Etu thulai kena banai kena khai dikhabo de apuni khan logote. Koa nishina etu bi 3 days khabo de. Ek din te ek bar, ek bar. Aro etu bi na, ek din te ek bar, ek bar. 3 days khabo. Etu bi 3 days khabo. Etya moi banai kena khai sabo de. Asol toh alag alag banai khabole laga ase, hoile bi moi ekbar para duita bi hali kena banai khai sabo de. Etia toh boil hoise, aro etu at least 20 to 30 minutes tu thik boil kuribo lage. Aro pani etu bi asol tu 3 chamuch hisab te banai kena khabi koise. Hoile etu 3 chamuch tu ulabo na nai, aro bishi hobole bi pare. Hoile bi iman banai kena khai ase de moi. Aro etu video tu share kuribi, kile mane etu dawai tu manu bishi bhag jane aro bishi bhag najane. Etu karne para tak share kuribi aro moi nishina bimar thaka manu khan loi kena khabole dibi de koi kena etu bi janai di ase de. Phika nishina ase etu bi. Thik ase. Bimar bi bhal hobo. Khatam hoise. To viewers, video tu sob ke share kuri dibi, koa nishina, aro manu khan bi, ami nishina bimar thakia manu khan bi loi kena, khai kena, joldi bimar bhal kuribole dibi de, koi kena, aji laga video yate para hi end kuri ase. Sa manu khan sob ke Isor para blessing kuribole dibi de.